Koloko buklu he abeng abang avelo ma, ingho dono si ko ho. Ko nasi do thek lang ma ko, nasi ketang ho re le. Ai ko buklu, nang long ke kaita avelo ko iti bak si ho, pu thekthelo. Iti bak nang pajoi ke tha ko buklu ho, ili long kave ahut ke ho. Thik ko monit ta buji je re re. Avedet te avedetlo ko neta ko natel mati ko kelong thek bo ke, nasi ketang ho re bo, alom olo te kolo, alom olo te kolo, ik detlo ko patumi si. To, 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 choklo ho, ave te avelo, chebong sai nilo ke. Da, jui dam rong ho, dak kedo re nang nilo ko borsi ong dak ke ho. Oi ko buklu, nelong si good news do ti ko. Kopi a good news lo ma ko, nang than to. Kamang aphan chetong ding pu ti ko, dak pavang pu pulo ho, non phone kor pu de, jok anda than ko de. Than thelo ti ko rong rak niki jok aphan ta ho, lahai ke interest dopiklo, to, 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 phone le kor no to, chetong le chetong no ho. Oh, hello, Kamang. Non lo do ke. Oh, dak vang ho jo tovar si dolo, ne nang inghong dinglo jo. Vang cherang de, papramo. Jok aphan ta than ri ko de buklu, mo ke ne ke nang teng rop rop de jiku, ijirpo aling lang ali. Thik ko rong rak, monit ta joklu hiri ho. Nang than di pilo ko neta jok aphan ta. Thank you ko buklu, thank you ko de. All the best, rong rak, all the best ko de. Chonghoi lo rong rak, nang nuvet ma? Inutvet kali, ne jirpo buklu do ke jo ho. Koson lo darling nang ke, nang arje meret ke, ne ke nang langret pu nangphan. Kalang ma rong rak, inutvet ti. Chonghoi lo buklu nang ke, nang nuvet le ajap lai ke. Oi, dok krai lang le ma pini ke rong rak ke chodak bo le ma. Chonghoi lo buklu nang ke, inutvet le pasi mutu ke ho. Eh, ong ajat ta kali jo, eh, ne ti o. Nangphan nang kechetong long le aji dingpik lo rong rak, ne ante nang chingtungpik anlo. Kalang ma darling, ne ta nang chingtungpik anlo ti, nang ason lo. I love you de, Kamang. I love you too, rong rak. Komat atum si chingki sai lo buklu lake. Hera ong ma atum ne, ne ta non he si kevang lang ke ho. Oi, tema ne hem Kamang minak bo jo, komat pinso lo lake. Komat lo ko buklu hela Kamang do arjap dun oi ke. Hera ong ma ne, ne ta chinine. Oi Kamang, Kamang, chalo nang dak ke. Ne po binak bo jo, kali po jo, ene jo. Ene ti po jo, nang ti jui ke ba. Hem chetar noi, non amat. Oi, joklo thoi, dak vang tha. Kangura si po rong rak po na. Kalang ong. Nang chomatha chokche piklo de, ne sopi aphan si kachetong kevang. Neli sopi aphan kelongji puke nangning nangpok ta mathari, sala rok rak chainong aso. Sala chainong aso phak aso bi aso ke, nening thi ateng de non mane nangtheng rop rop detji. Penap nanghem vai, nangpo nangpa thengno si nangtheng vok vok de. Do tha ko buklui de, kedam lo ho. Oi to. Chodak pu ko buklui, non ke reng ke son vetlo ko. Ipa ipu pen ta therak nanglang, ireng ta so nanglang, ai ko buklui ke matha kesung lo ko neke. Adung ara chelang ponai mati ko rok rak nang ta joklu ke joklu pik lang le ko monit te. Koson lo ko rok rak ante non ke klem po ke ho. Aja sita ko hem damang da hem chingvai damang ho. Thalang ko buklui tong hiri alom so ne lapu rat atum aphan eson son ning kachingki neng alam dolang ho. Kardom, Karbi Anglong arat atum, pini avideo jongsi langmesen pulo tangte video abang like pi ik tha, lapente channel abang subscribe ik vek tha, lapente nangli jirpo jirpi atum aphan share ik vek tha. Ahok lo Karbi Anglong arat atum, la neli jirpo rok rak a YouTube channel abang nanglitum subscribe ik vek nangpo.